Jangan khawatir bosku. Kalau orang Jawa di sini banyak apa? Banyak warung ya. Kalau pingin wah di sono ada warung apa enggak ya? Tapi tenang bosku, di sini ada warung, parkirannya luas. Parkir mobil ada, pakai sepeda motor juga ada. Tapi tadi aku lihat ada dokarnya, ini ada delmannya. Kita bisa keliling-keliling lokasi sini pakai dokar, pakai delman itu. Kita bisa lihat suasana. Itulah bosku penjelasan Masjid Kapal bosku. Bisa buat wisata refreshing ya toh, kalau pikiran lagi suntuk, banyak kerjaan, stres. Nah, bisa juga buat wisata religi nih bosku. Letaknya strategis nih bosku, di daerah Ngalian Semarang ya toh. Di Google Map ada. Tenang aja bosku. Terima kasih. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.